Childline 1098 Mokokchung pra Friday din tai khan laga fifth child advisory meeting loishe. Etu child advisory board meeting to CAB chairman aro deputy commissioner Shashank Pratap Singh pra chair kurishe. Aro meeting to DC conference hall te thakishe. Childline 1098 Mokokchung councillor Mirinchila Imchen pra Childline 1098 laga opor te report dishe. Aro Childline 1098 laga nodal director Longkhamer pra Childline 1098 pra cases intervene kura opor te report dishe. Subun Nanba pra stakeholders khan sob ke Childline logote cooperate kuri kena eke logote mili kena kam kuribole bi encourage kurishe. Aro meeting te allied departments khan aro CAB laga members khan sob shamil thakishe. Meeting te stakeholders khan laga agenda khan opor discuss kurishe. Aro CAB laga members khan sob pra agenda present kuri kena thaka opor cooperate kuribole assurance dishe. Motion, top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.